Dhansiri angkang, Rongklarbong Andhuni Rongphar arong. Ladak nelitum pini Rongker bang dak council pen ta bang 5 tarik 2025 bang pathik ponlo. Lasi nelitum itum ason kedo kave kali pusta arnam pen itum chingki kethandun pi 5 tarik an nelitum klemdunlo. Ningkan alo nanglitum ladak Rongker kepaman pon ya? Rongker kapaman pon ke nelitum ke dak ke 2014 pen lo. 2014 pen pining an 2025 an lo. Ningkan 11. Kosonlo nanglitum la pini karkli kaphejo vomut vokan angthek ke? Vomut vokan abang ke nelitum arnam pen chingki chethan pen arnam aphan kachorju ateng pen dak nelitum Hemphu abang ta, vokan abang ke par-e seta parvi seta akan pisa pen Mukrang avo abang, akan abang kipit ke pen Rasinja abang ta akan pisa. Nanglitum la Rongker aphan lapu mane kethe ding pen lapu kerap kelong do ma mate nanglitum kechirung cherek pensi labangso Rongker pador pon ma? To labang ke nelitum ahok nang dak nelitum Andhuni Rongphar arong. Dak kedo atum la nelitum aron ban atum ansi nelitum chirung cherek pensi nelitum klemlo mane akethe keding atum along abang ta nelitum bang nangpidunde puke puke seta nelitum abang ke apor kadure pen ajoine ma nelitum abang ke chohang damde lahok ta nelitum dak mekar pethu pen nelitum don 40 do lasi nelitum chirung cherak lasi nelitum chirung pensi nelitum lahai abi avo phak nelitum tunamlo lapensi nelitum ke. Labangso pini Rongker along nanglitum kopipi athan ase si pon karkli pon iklo? Nelitum kepon ke dak ke than Rongker tema. Si nelitum ke lake Karbi kurpho ta lake Hemphu ketir enlo, la Hemphu ponlo. Anke la laso adun abang ke Inglongkiri ponlo, anke ke Diphu ponlo, Artungso ponlo, anpar abang ke Thena Chekama, anke ke Hak, anpar abang ke Longlehi an ponlo. Arnisi tarik 3 arni Three Brothers pu atum la hem Rongker aphan pachethang amen pen la non ove kimi atum jasemet pet ketaram do. Hor ke-en abang ani pathe nangne pu laso aputhak nangli ahin me pilo puji? Accha, lake bang ove kimi atum kaningje ke kalanglo mane neli ta non dak kurusar klemdun pu ta neli ta arta kedo pen le keklem kali. Seta ilitum ke aron ban atum ke kalang tema. Seta jat akam pen le klem pu seta ilitum ke chokli chophejo det pen ta kali, pina itum aron ban atum ke hor han pensi nelitum abang ke jat pen ta kenang seta kecho kangri kangkrang abang ke labang ke ini khang kachesik thekthe apotsi hor abang ke lake kenangsot. Ta kecho abang jongsi chesik thek pulote labang ke hor aphan pudam nangne, ini thang kecho abangsi chesik nangji. Ya ba.